Estamos fallando ya otra vez, Ale. Tranquilo. Profe, fue offside, profe. Informa mediante compromiso Nacional 0, Sportivo Luqueño.